Encontré un martillo hace unos años en el desván, manchado de sangre. No pensé mucho. Pensé que sería de algún animal. Entonces un día me di cuenta de que el martillo ya no estaba. Justo cuando tú habías ido a dar uno de esos paseos nocturnos. Al día siguiente, el martillo estaba allí. En una posición diferente. Imagino que utilizaste el martillo. Entonces intenté recordar cuándo empezaron esos paseos. Y me di cuenta que no empezaron después de la desaparición de tu madre, sino antes. ¿Alguna vez pensaste en matar a tu madre? Sí, pero nunca hice nada. Nunca le habría hecho daño. Y sentiste el impulso. Sí. Y no hiciste nada. No. ¿Por qué? No lo sé.